Kiropraktik Allan Oolo on mures sellepärast, et inimesi võib Eestis kätega ravida ükskõik, kes vaja oleks riikliku regulatsiooni, kuna oskamatu inimene võib ka heade kavatsustega halva teha. Well, basically, chiropractic medicine right now is not regulated in Estonia as it is in all other advanced countries. Estonia is now part of the European Union, and I think that the European Union and Estonians expect to be brought up to the same levels as other advanced countries. Tegutseda lastakse ka neil, kellel ei ole ilmselgelt meditsiiniga mingit pistmist. Ja vižu bez tehnikas vas. Что вас творит? Что есть? Меня есть третий класс. Детки, женщина, снимаем все, да я скажу, где что работает, не работает. Probleem on tegelikult selles, et need, kes ennast manuaalterapeutideks ja kiropraktikuteks siin kutsuvad, ei ole arstid. Nad on saanud mingisugused väga pealiskaudsed kursused või tähendab mitte pikaajalist väljaõpet sellel konkreetsel erialal. Ja ega ma ei tea kõikidest rääkida, aga väga vajaks Eesti regulatsioone, et mida võib näiteks teha kiropraktik ja mida võib teha kiropraktika arst. Sest näiteks, nagu doktor Oolo ütleb, et kaela manipulatsioone tavaline kiropraktik teha ei tohiks. But the scary thing is that people that say that they're doctors and haven't been trained properly will take a patient's neck, like your neck right now, and tell me how this feels. Does this feel very good? What if I took your neck now and just suddenly went from one side to the other side? Do you think that that would be something you would like to have done? No, this is the way of killing. Okay, well, that's the way that some people are doing this. Aga meie on jõudnud paar juhtumit, kus tõepoolest inimene on peaaegu invaliidistunud. Et ja riiklik meditsiinisüsteem on tunnistanud ta juba invaliidiks või üsnaga töövõimetuks. Charlatans or fake doctors, whatever you want to call them, come out and say, yes, I am doing chiropractic, kiropractic medicine, and the next thing you know, I'm on the receiving end of patients that have been actually turned into patients by the malpractice. Mul olid alaseljaga probleemid ja käisin manuaalterapeuti juures. Ja kui ma jõudsin doktor Oolo juurde, siis ta teatas, et mul oleks just kui kaks autoavariid üle elatud on minu kaela vaadates. Ühte ma tean, kus oli kukkumisega seotud, aga teine ei saanud muud olla kui see kaela manipulatsioon, sest teist, ütleme, kaelale mingit otsest või siis ka kaudset mõju avaldavad kukkumist ei ole olnud. Et selles mõttes see tegi mind mõtlikuks ja kui minu juurde hakkasid jõudma sellised juhtumid, kus inimesed on käinud kuskil kiropraktiku või siis manuaalterapeuti juures ja jõuavad siis siia ja saavad abi, et siis mul hakkab pani see mõtlema. Slušajte, jesli hočis, Et olin eelmisel päeval autoga kergelt vastu puud sõitnud. Otsustasin külaskäiku doktor Oolo juurde igaks juhuks ära kasutada. Pikale manipulatsioonile järgneb lühike lõppviimistlus. That's it there. Don't move. Perfect. Very nice. Don't move.